Nyob zoo ib tsoom txhua leej txhua tus sawv daws uas hnub no tseem tau tuaj ntsib nej saum channel peb lub kênh YouTube Saum Huab Saum Cua ntawm no thiab. Hnub no kuv yuav rov qab los tham dab neeg rau nej sawv daws tau mloog yom. Txawm hais tias kuv tham tsis tau zoo los nej tsis txhob thuam thiab tsis txhob hais hais kuv tiag li, tsis yog laj ua tib neeg nyob thiab na. Es sawv daws, tsam tam sim no kuv yuav piav txog Nraug Nas, zaj dab neeg Nraug Nas. Thaum lub sij hawm tas los kuv piav tsis tau tag rau nej sawv daws ntawd. Kuv zaum no kuv yuav rov qab piav tib txuas mus rau nej sawv daws tau mloog na. Yav tag los kuv piav txog ntawm uas Nraug Nas nws tau coj ntxawm los hauv ntiaj teb no lawm es Muaj Txiv Kuav tuaj coj Maiv Paj Dawb mus rau hauv Muaj Txiv Kuav teb chaws mus zaj teb lawm. Tam sim no kuv yuav rov qab tham txuas ntxiv ntawm no mus rau nej sawv daws tau mloog na. Lub sij hawm Muaj Txiv Kuav tuaj coj Maiv Paj Dawb mus rau hauv pas dej hauv nws teb chaws lawm, ces lawv nkawd tus tub qhe hu ua Nplaim no nws thiaj li los dhia los hais txiv xeev laus hais tias ntxawm mas ntes lawm no ces txiv xeev laus thiaj li tsis pom qab ua li cas, nws thiaj li mus hu Nraug Nas thiab mus thov Nraug Nas tuaj pab nws mus pab Maiv Paj Dawb hauv Muaj Txiv Kuav teb chaws. Qhov ntawd Nraug Nas thiaj li tau mus pab. Lub sij hawm Nraug Nas tau mus hauv Muaj Txiv Kuav teb chaws ntawd, Nraug Nas twb hais rau ntxawm hais tias kom ntxawm tsis txhob tawm nraum zoov kiag li. Nraug Nas twb muab ib daim ntxaij xyoob ua cuaj ci los thaiv ntxawm lawm, tiam sis Nraug Nas thiaj li mus. Lub sij hawm ntawd Nraug Nas mus txog hauv Muaj Txiv Kuav teb chaws ces Nraug Nas thiaj li tau mus, lub sij hawm ntawd Nraug Nas mus txog hauv ces Muaj Txiv Kuav thiaj tawm los. Lawv sib tham sib tham, lawv sib cav sib cav, ces Muaj Txiv Kuav hais tias yog Nraug Nas xav tau Paj Dawb, Nraug Nas yuav tsum muab Nraug Nas tau kub muaj tsuas rau Muaj Txiv Kuav. Lub sij hawm no Nraug Nas hais tias yog koj xav yuav thaub kub muaj tsuas ces koj yuav tsum hla kom dhau kuv tso. Lub sij hawm ntawd lawv thiaj tau sib ntaus sib tua heev kawg nkaus li. Lawv ntaus ntaus tau peb hnub peb hmos ntaus ntev kawg nkaus li lawm ces lawv thiaj muab Nraug Nas ntaus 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 mus caum txog tom ib lub pob tsuas, ces lawv thiaj tau muab Nraug Nas ntaus poob hauv lawm. Lub sij hawm ntawd Nraug Nas nws tau sab kawg nkaus li. Lawv thiaj coj Nraug Nas los khi rau tom ib lub hav xyoob uas twb muab Maiv Paj Dawb khi rau tod lawm. Ces lub sij hawm no lawv muab Nraug Nas dai ua viv vias ces lawv tias kom Nraug Nas yuav tsum muab Nraug Nas thaub kub muaj tsuas rau lawv, lawv thiaj li tso Nraug Nas tseg. Lub sij hawm ntawd Nraug Nas yog txawm ciaj thiab tuag los Nraug Nas yeej yuav tsis muab rau cov tib neeg phem li ntawd kiag li. Lub sij hawm ntawd Muaj Txiv Kuav tau npau taws heev, nws thiaj li tau muab txoj hlua coj los nplawm Nraug Nas, nplawm ub nplawm no ua rau Nraug Nas tau sab kawg nkaus li. Thaum no saum qaum ntuj ces huab tais qaum ntuj thiaj li tso nws tus thawj peb zeej los thiab Liv Nyug thiaj tso nws tus thawj peb zeej, nkawd ob leeg thiaj li tau los hauv ntiaj teb no, nkawd los pab thiab cawm Nraug Nas. Lub sij hawm ntawd nkawd thiaj los hauv Muaj Txiv Kuav teb chaws, nkawd thiaj li los pab tau Nraug Nas, lawv thiaj li pab tau Nraug Nas, nkawd thiaj li coj Nraug Nas los saum yaj ceeb no, nkawd coj los kho tau ntev kawg nkaus li, Nraug Nas thiaj li tau zoo. Ces muaj tib tau ntev heev lawm, Nraug Nas thiab lawv peb leeg lawv thiaj li rov qab mus hauv Muaj Txiv Kuav teb chaws, lawv thiaj li tau mus sib ntaus sib tua hauv heev kawg nkaus li. Ntaus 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 tsis muaj tus yeej tus swb. Muaj Txiv Kuav los nws muaj ob tug thawj peeb rog uas nws yog ob tug peeb uas heev kawg nkaus li. Nkawd tau nrog ob tug mej zeej saum ntuj sib ntaus sib tua. Nraug Nas thiaj tias tau nrog Muaj Txiv Kuav ntaus heev kawg nkaus li, lawv ntaus ntev kawg tsis muaj tus yeej tus swb kiag li ntag. Lub sij hawm no ces nws ua ntau tsav ntau yam kawg nkaus li. Nyob zoo sawv daws, tam sim no kuv tsuas los tham txog ib ntu li no rau nej sawv daws tau mloog xwb. Muaj dua lwm lub sij hawm kuv mam li rov qab los tham rau nej sawv daws tau mloog dua ne. Nyob zoo sawv daws.